Syaitanul jinni, nah itu ya nang syaitan nang anu itu tuh lah, nang kada melihat kita tuh. Kalau syaitanul insi kelihatan. Ini berbahaya daripada syaitanul insi, syaitanul jinni. Syaitanul insi ini lebih berbahaya, kenapa? Kelihatan lawan kita. Coba ha pian lah. Pian rahat sembahyang, diganggu syaitan, diwaswasnya, kaingatan itu, kaingatan ini, tapi masih kawa pian tarus sembahyang. Namun syaitanul insi, manusia nang mengganggu, nang mengganggu sembahyang nih, bisa kada kawa pian rahat sembahyang dikurihinginya. Nah, sorang lah sembahyang, besuara apakah inya nang supaya sorang timbul batal tatawa. Nah, itu jadi bahaya banar. Maka bisa manggawil, rahat sujud digawilnya. Nah, itu tuh syaitanul insi. Jadi syaitanul insi ini bahaya jua. Manusia tapi kalakuan kaya syaitan. Memang sama-sama pada bahaya, sama-sama tidak baik, ya. Kalau syaitan itu, nah, gawiannya napa? Nang pertama dahulu lah, kalau kita handak sembahyang tuh, iblis berbagi tugas. Di dalam kitab, kalau kada salah ingat ulun, Jauharul Mauhub tuh ada kisahnya. Jadi syaitan ini, iblis ini membagi tugas lawan syaitan. Si iblis nih, sebelum sembahyang sudah berbagi. Tugasnya pertama apa? Mahuas-huasi supaya jangan sembahyang. Nah, itu tuh gawiannya. Bamahuas-huasi aja pang. Bila kita kawa melawan, jangan sembahyang subuh nih. Kita misalnya handak bangun sembahyang subuh, mendengar sudah urang adzan, "As-salatu khairum minan naum." Iblis tuh, setan, ujar setan, mambisiki nang guring, nang barabah nih. "An-naum khairum minas salah." Tulun pang tadi lah. Cuma maksudnya kata-katanya kaya itu. Guring lebih baik daripada sembahyang. Nah, jadi syaitan itunya maharu, mengganggu supaya orang kada sembahyang. Manusia adalah jua nang mengganggu orang supaya kada sembahyang, bisa. Lalu napa? Kita karasi jua. Bangun kita, baudu kita, nah kalahnya sabuting sudah. Lalu pulang misalnya, wah, handak ka masjid. Syaitan ini kena napa? Mahuas-huasi pulang supaya jangan ka masjid. Bah, apa-apa ka masjid jauh. Nah, itu syaitan mahuas-huasi supaya jangan ka masjid. Apalagi harinya misalnya gerimis, ah, aduh sagin. Nah, itu tuh. Tuh syaitanul jinni mahuas-huasi dalam hati. Tapi ada jua nang syaitanul jinni, syaitanul insi nang mangganggu urang nang supaya kada kawa ka masjid. Ada jua. Sarik. Ya nang alladzina yasudduna an sabilillah. Tu bahari pang tu lah. Tahu mun wahini ada samai kalu jua. Nah, jadi napa? Bila kita nih diganggu oleh syaitan, faltaji ilaihi ta'ala, bersandar kepada Allah Ta'ala. Jadi bila kita ada gangguan, bukah kepada Allah Ta'ala, babacaan, baistighfar, itu. Jadi malah kita lebih disuruh mendekatkan diri kepada Allah. Was-was syaitan kah, atau bala kah, musibah, kita disuruh lebih mendekatkan diri kepada Allah, bukan semakin bajauh lawan Allah Ta'ala. Jadi bila Allah Ta'ala mendatangkan musibah, bencana, nah, atau ada gangguan daripada syaitan, kita disuruh, nah, mendekatkan diri kepada Allah. Kita misalnya telah, nah, ada hantu, baca Yasin, ya Allah, baca Allahu la, tabaca ayat kursi. Itu kalo handak guring supaya jangan diganggu setan, baca ayat kursi. Nah, bajalan malam takutan kalu pina ada hantu, baca ayat kursi, batamuan hantunya, nah, taukakan kursinya. Nah, itu. Setan nih, takutan jua ulun ingat bahari kisah orang nu kami tu lah cari kayu ka hutan. Buliknya kasanjaan, batamuan. Napa orang nang bisa baubah-ubah tu ngapa ngarannya? Macan kah? Macan. Nah, jadi jar sidin, kami manyambat sungai halus tu awang di hutan dah. Kami nyambat hapau. Sama lawan Ibnu tu hapau aja nyambat kalo. Sakampung aja, anunya wilayahnya sama aja. Jadi napa? Tiba-tiba, secara tiba-tiba ada di depan mata ni nah, saurang bakayuh bajukung di pinggir sungai. Ada nang handak umpat babuat, sadangkan jukungnya sudah penuh lawan kayu. Mun dibuati manusia saikung bisa tinggalam. Jadi kada kawa, ujar sidin. Kada papa, jar. Ujar nang handak babuat nih, kada, sarat jukungku sudah. Kada papa, jar. Sakalinya baluncat, jukung kada bagarak. Nah, hantu am nini, jar sidin. Nah, hantu nih, ada salah lagi. Senja. Bapang kaya apa? Habilan aja nih hati ini nih. Gemetaran aja takutan. Bakayuh jukung. Sakalinya basuara si hantu nih, tapi barupa manusia, tapi babuntut. Nah, ikam ja pilih pang mana antara kuca, kuma, kuta. Ngapa tu? Ujar nang bajukung ni ngapa? Kuca, kuma, kuta. Kuca, kucarik. Hah, hantu jua eh. Kuma, ngapa kuma? Kumakan. Nah, kuta, kutaguk. Nah, hantu jua. Mbah sidin kaganangan ayat kursi, kada kawa lagi hapal. Ya nang kursi, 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 kursi aja mahayal sidin. Itu hilang haja sidin. Hah, hilang. Kada kawa lagi baca Allahu la, tapuntal sudah. Nang kursi, kursi itu pang ayat kursi, ja bacakan ayat kursi itu pang lagi. Nah, itu tuh. Jadi itu karena bersandar kepada Allah, artinya ini bacaan dari Allah Subhanahu wa taala, ayat Al-Qur'an nang supaya kita selamat. Nah, jadi kita semakin mendekatkan diri kepada Allah taala. Ini nah musim corona masih aja lagi kalo. Nah, lah kita berdoa malam ni nah bangun barataan. Ya kada kawa sungsung jam 2, jam 3, jam 4 barang. Bangun minta lawan Allah taala barataan berdoa supaya Allah taala segera mengangkatkan corona ataupun fitnah-fitnah corona atau orang-orang yang memanfaatkan corona, mudah-mudahan semua dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu barataan berdoa, Tuhan tidak akan, apa namanya, mensia-siakan orang nang berdoa. Nah, kalau perlu kita harus menangis-menangis minta kepada Allah. Ini sudah luar biasa. Jangan dianggap enteng. Sebab apa? Ini apa namanya jurang tu, efek sampingnya tu kepada agama jua kita. Jadi napa? Kita berdoa berhimat malam. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Berdoa, ya Allah, muliakan Islam dan orang Islam. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Binasakan orang kafir lawan orang musyrik. Itu kan doa nang diajarkan jua pian hari Jumahat, mendangar kalo? Khatib setiap hari Jumahat khutbah kedua, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Nah, itu tuh dan seterusnya. Jadi kita berdoa terus mudah-mudahan artinya fitnah ini segera berakhir. Nah, kembali normal seperti biasa, kada ada lagi gangguan macam-macam, kita semua sehat walafiat, panjang umur, mudah-mudahan keluarga kita semua dan muslimin muslimat seduniaan mudah-mudahan dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada corona dan fitnah-fitnah corona dan orang-orang yang ingin memanfaatkan corona. Mudah-mudahan. Kada apa-apa kalau kita berdoa kayak itulah. Bagus saja. Minta supaya selamat kita doakan barataan. Baik pemerintahnya kah mudahan selamat jua. Selamat lahiriah dan batiniahnya, hatinya jua mudah-mudahan tetap berpihak kepada agama. Kayak itu. Kasihan jua nang batugas lah, lapah banar. Nah, jadi faltaji ilaihi ta'ala fi daf'ihi anka, bersandarlah engkau kepada Allah Ta'ala pada menolakkan was-was syaitan tadi daripada engkau. Kanapa? Innahu sami'un alim. Innahu ta'ala sami'un bisti'adatika bilisanika, alimun fi dhamirika wastihdarihi ma'anil isti'adah. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha mendengar dengan perlindungan engkau dengan lidah, dan maha mengetahui apa yang di dalam hati engkau daripada menghadirkan makna-makna isti'adah. Artinya, kita berdoa itu mulut berkata, kalau memang baucap dengan mulut, nah, lalu di hati menghadirkan apa makna dan tujuan daripada doa itu. Artinya napa berdoanya? Khusyuk, bujur-bujur berharap kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, nah, lakasi angkat, ya Allah, nah, corona ini, nah, dan segala fitnahnya, supaya ampih nyaman kami beribadah, nyaman kami bagawi urusan dunia, ya Allah. Nah, berdoa atau apa aja, bukan hanya masalah corona, masalah kehidupan kita, kita berdoa harus dengan khusyuk. Tapi syarat berdoa bukan hanya khusyuk. Napa lagi? Di antaranya nang paling utama adalah luqmatul halal. Ada dalam hadis Nabi, ulun bahasa Arabnya kada ingat, bahwasanya apabila orang tu makan, makan nang haram, 40 hari doanya kada kabul. Heh. Saban hari nang dimakan nang haram kaya apa? Duit ulihan apa? Membunguli urang, mencuntan. Nah, mencuntan tu ada nang mencuntan nang kasar, ada nang canggih. Nang canggih itu ya korupsi. Makanya di mana-mana pinggir jalan tu dahulu parak asrama haji tu batulisan, "Korupsi bukan rezeki." Kanapa itu? Napa? Duit urang dimakan hari-hari nitu, nang dimakan haram, nang dipakai haram. Kaya apa handak kabul doa? Nah, jadi itu batobat dahulu sebelum berdoa. Nah, jadi napa? Kalau kita berdoa supaya napa? Mulut kita berkata, tapi jangan hanya sekadar mulut nang baucap, hati jua bujur-bujur maminta. Amun kada paham jua isi makna doa, pokoknya amin ya Allah, kabulakan ya Allah, napa nang dipinta ni nah. Mun urang nang membacanya tu misalnya, kita kada paham jua, ya sudah, mudahan apa nang dimaksud sidin itu nantinya kabul. Tapi nang baca bujur pulang. Nang baca doa napa? Allahumma qubis salamah wasyihah wal afiyah. Sabarataan salah. Kaya apa? Kada belajar. Ini ditagur ja tasinggung, kada mau lagi turun ke masjid. Nah, ini nang parahnya. Kakanakan wahini kada baadab lawan nang tuha jar. Mun saurang tasalah kaya apa? Nah, kada belajar. Ada lagi urang napa sembahyang hajat, nak buka warung. Sakalinya napa doanya doa arwah. Bah, hah, bematian itu. Iya nang kada payu kada lawas. Warungnya tutup. Imbah tutup napa? Kana puting beliung hancur pulang. Nah, itu. Jadi kada mutabaqatul hal ngarannya. Nah, kanapa? Kada tahu, sinah hapalnya doa arwah. Makanya julun semalam ada kalo kisah nang urang nih handak basalamatan. Nah, karena kadada nang bisanya batutunjulan. Aku aja kada bisa, jar sikung. Aku kada bisa jua. Pas ada urang lewat bakupiah haji. Nah, nang bakupiah haji ni pasti jua urang ni, sidin Pak Haji ni pasti bisa baca doa salamat. Nah, nya biasanya kan kalau urang bahari kaya itu, bila handak tulak haji, bahapal-hapal doa, doa salamat, doa arwah, doa haul. Kan dihapali. Kenapa? Inya modelnya kaya spontanitas saja, bila datang haji tu langsung samuaan bisa. Padahal sakulah kada, napa kada jua. Lalu datang haji, surang, suruh jadi imam lah. Bah, munnya kada bisa, biar haji talu kali, apa ngarannya, bahaji. Munnya kada bisa, jangan disuruh-suruh, jangan dipaksa-paksa, daur. Idza wusidal amru ila ghairi ahlih, fantadhiris sa'ah. Bila urusan apa aja disuruh nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Nang kada bisa napa-napa disuruh. Nah, jadi imam sembahyang kifayah, rukuk, Hah? Ada kalo? Jadi imam sembahyang kifayah, rukuk. Mun makmum masih mending lagi. Nah. Itu nang kisah napa urang sembahyang bajamaah napa, sembahyang apa, kifayah. Sakalinya ada nang makmum rukuk. Tu kisah lah. Nang kajadian tu imam jadi imam rukuk. Ini kifayah nih. Makmum ada nang rukuk. Takuni urang basembahyang, "Eh, kanapa ikam rukuk?" "Aku bakaluarga ja lawan nang mati." Bila bakaluarga lah, tatap ai kada baanu, kada barukuk-rukukan. Nah. Pantas ai tulak pina baandakan sajadah di bahu, sembahyang kifayah. Ih, dikiranya kaya sembahyang biasa. Nah, jadi nang basalamatan tadi mamaksa lawan urang nang apa, nang kupiah haji tadi disinggahakan, dipaksa. Hakun sidin. Napa jar sidin? Tabacakan doa salamat. Ma, masya Allah, aku kada bisa jua, bah, pian haji tu pasti bisa. Kada, jar, aku kada bisa. Kada, pasti bisa pian. Bibijian haja aku nang bisa nah, jar. Ah, biar ha bibijian. Nah, maksud nang ampun diri nang si Pak Haji ni kada bisa lalalo. Ada nang mamaham nang ampun rumah bibijian sadikit-dikit katanya bisa haja kaitu nah. Sakalinya asli biji-bijian sambati sidin. Rat badoa. Nah, napa ujar sidin? Allahumma sallim anu, biji anu. Nah, ya kan? Yang tasambat napa? Biji lombok, biji tarong, biji waluh, biji binjai pangganalnya. Amin. Nah, jadi pas sambil maulah pang, sambil sini sambil bapikir, mengatakan, "Allahumma sallim ayamana, wa sallim kambingana, wa syafi'ana, wa kabunana." Ah, ampun rumah tambah himung lagi. Lawasnya sudah aku artinya basalamatan kada pernah nang mandoakan kabun, ayam, sapi, samuaan didoakan sidin. Nah, ini hebat banar. Bah, napa ada buliknya Pak Haji sasak kantong. Itu. Ah, itu apa intisarinya kisah nih? Artinya, kalau kita tu bungul, mudah dibunguli urang. Apa dibunguli kalau nang kada bisa nih kan? Ini kada bisa, bungulinya. Nah, nang tahu, bah, dustainya wara nih itu jar. Nah, itu tuh. Makanya jangan jadi urang bungul lah. Bungul agama dahulu. Nah, itu tadilah. Tarus kita. Fal qaulul lisani bidunil ma'arifil qalbiyah adimul faidah wal athar. Maka bacaan lidah tanpa mengetahui di dalam hatinya, tidak mengenal maknanya, tujuan daripada doa itu, adimul faidah, kada faidah jar. Ha, wal asar, tidak ada bekasnya. Jadi napa? Ha, amunnya nang kada tahu bahapal, paksa ai kita nah. Apa nang diucap ini, misalnya kita yakin haja bahwa itu artinya baik, nah, minta mohon kepada Allah Ta'ala. Amunnya nang saurang nang badoa bahasa Indonesia boleh. Tapi ingatakan, bila badoa jangan tatinggal pamulaan. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma sholli. Jadi salawat tu jangan tatinggal. Nah, pamulaannya lawan panutupannya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, alhamdulillah. Itu stempel legalitasnya. Kalau kada pakai nang itu kada diterima kaina. Mengawang-awang, doanya kada kabul. Nah, itu bagus itu. Pakai salawat. Wa ruwiya annahu lamma nazalat tilkal ayatul karimah, qala sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa ya Rabbi wal ghadabu mutahaqqiqun?" Manakala turun ayat, ayat napa samalam? "Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin." Nabi kita berkata, ujar Nabi, "Ya Rabb, bagaimana ini ya Allah? Kaifa ya Rabb? Bagaimana ya Tuhan? Wal ghadab mutahaqqiqun. Kalau marah tu pasti ada. Bagaimana?" Fanazala qauluhu ta'ala, "Wa imma yanzaghannaka minasyaitan nazghun fasta'id billah," itu tadi. "Innal ladzina taqau ay ittasafu bi wiqayati anfusihim amma yadurruha idza massahum ta'ifun minasyaitan tadakkaru. Nah, jadi kan mbah turun ayat itu, lalu Nabi kita berkata, "Kaifa ya Rabb wal ghadab mutahaqqiqun?" Lalu turun ujar Tuhan, "Innal ladzina taqaw ay ittasafu biwiqayati anfusihim amma yadurruha." Mereka nang takwa, yakni nang bersifat dengan memelihara diri mereka dari sesuatu yang memudaratkannya. Idza massahum ta'ifun minasyaitan, ay idza asabahum waswasatun minasyaitan wa ghadabun, apabila menimpa akan mereka orang nang takwa tadi was-was daripada syaitan dan marah, tadakkaru, mereka ingat. Nah, jadi napa? Bahwa beingat. Napa ingat? Ma amarahumullahu bihi, sesuatu yang menyuruh oleh Allah Ta'ala dengan dia, min tarki imdha'il ghadab, daripada meninggalkan, meluluskan atau meneruskan marah itu. Jadi begitu inya napa marah, itu memang ada. Yang namanya marah itu ada. Tetapi bagaimana? Nah, lalu ingat lawan apa yang diperintahkan oleh Allah. Marah, tapi jangan diteruskan. Makanya Nabi mengajarkan, kalau kamu marah, bawa baudu. Supaya napa? Menurunkan tensi. Bawa baudu. Udu itu napa? Nah, marah itu dari api, panas, dibawa baudu supaya dingin. Apalagi kalau kamu marah, jar Nabi, sedang berdiri, bawa baduduk. Nah, ampih tu, mun baduduk dibawa badiri, ini mahantam. Jadi napa? Bilanya sarik, lakas-lakas baudu. Supaya napa? Manahan, jangan sampai meneruskan tadi emosi tadi. Nah, jadi orang yang beriman, mereka itu apabila marah timbul, nah, lalu inya ingat lawan perintah Allah. Ujar Allah Ta'ala, jangan diteruskan itu marah. Apa perintah Allah Ta'ala tadi? Khudil afwa, maafkan. Wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Udah, jangan dilayani orang bungul. Nah, jadi kaya itu tuh. Itu orang nang baiman, orang yang takwa. Ini kada, dia marah napa aja, kada tuh situ sini, siapakah? Bungul, tampar. Nah, tampiling. Wa min annal insan idza amdal ghadaba kana syarikan lis-siba'il mu'diyah wal hayatil qatilah. Dan ingat pulang orang nang takwa itu, sesungguhnya manusia apabila ia meluluskan marahnya, sarik-sarik aja tarus. Nah, itu bersyarikat sama lis-siba'il mu'diyah, sama binatang buas nang menyakiti. Itu ngarannya kalau orang marah langsung ditaruskan, itu nang kaya binatang buas. Nang kaya bubuhan napa, singa, macan, apa-apa itu, binatang-binatang buas. Wal hayatil qatilah, dan ular nang mematikan atau nang membunuh. Nah, jadi napa? Orang nang takwa kepada Allah, dia begitu marah, ingat dengan perintah Allah. Napa ujar Allah Ta'ala? Jangan diteruskan marah, maafkan. Satu. Nang kedua, orang yang meneruskan marah itu, itu tidak bedanya dengan apa, binatang buas. Berarti sama manusia lawan binatang. Manusia baakal. Nah, kalau aku meneruskan marah, misalnya lawan orang sarik, lalu menampiling, yang ditampiling kada tarima, lapurakan orang, kana am. Ya, bahari ada tuh, nampiling orang, rahat di aruhan, pian. Di aruhan nih orang bahaul kaya itu, baruah kah, sangat dikit lagi. Nah, salaman, basalaman. Tatamu musuh, kada basalaman kada, sakalinya langsung manampiling. Tampiling kada tarima, lapurakan urang ka polisi. Badamai aja, juang 5 juta, kada 5 juta, kada. Paksa bayar 5 juta daripada masuk penjara. Nah, sajari sajuta. Nah, bayang. Ini kenapa? Karena tadi kada maamalakan Al-Quran. Coba aja kada diamalkan Al-Quran, maafkan. Nah, itu tuh. Sarik-sarik aja itu sama lawan binatang buas. Jadi kita jangan sama binatang. Bila sarik, tahani. Ini kada, jangankan lawan urang, lawan bini aja mahantam. Lawan bini mahantam. Ada nang kaya itu, pian. Tapi mun di sini ulun kada tahu pang. Cuman di sana wadah ulun. Soalnya ada nang melapor datang. Jadi ada orang lalakian datang ka wadah ulun. Napa manangis ha pulang. Nangis, napa jar ulun? Bini ulun guru ai kabur jar. Nah, kada malihat kah sidin? Kadanya kabur itu kaluar rumah. Ulun tuh sengaja. Dikira kabur kada melihat nih kisahnya nih. Kaluar rumah artinya maninggalakan. Nah, bakanapa? Tahu jua. Bahual pang guru ai. Bapang, hiawakan ai guru ai jar. Jar ulun di mana sidin? Nah, kada tahu jua jar. Ai, pian bini pian aja pian kada tahu lakinya. Ulun pulang makinnya ai. Kaya apa ulun handak mahiawakan, jaka tahu alamatnya atau nomor teleponnya kawa aja. Imbah sudah pokoknya bapandir-pandir-pandir ampih bulik. Imbah itu napa, ulun takunakan pulang di masyarakat di wadah sidin bagana. Cocok haja guru ai jar nang bini ninggalakan, napa mun dipukuli, dibair bini, maaflah sampai telepas mana, pokoknya kaya itu dah, dibair kaluar pulang, tasinggung orang, tinggalakan kabur. Nah, iya akhirnya napa, manangis babiniannya, lalakiannya. Nah, itu tuh. Nah, itu babinian lah nang kabur, lalakian nang manangis. Ada jua pian nang babiniannya nang manangis, laki maninggalakan. Tuh kurang labih kaya itu jua kasusnya. Sarik tarus lawan laki. Handak ditimpas laki, bukah inya. Babukah salajur am. Kada datang lagi. Ni babiniannya datang ka rumah. Minta hiawakan jua. Ujar ulun, mana laki pian? Kada tahu jua kemana kah. Mun pian kada tahu, ulun pulang kada tahu. Ditilpuni barang jar ulun. Anu jar, berada di luar jangkauan. Bah, berarti tinggi banar sidin jar ulun. Nah. Jadi jar ulun, ada jua kah haba-habarnya? Nah, ada haba-habarnya mambatang jar, kayanya batang paha. Kalain sidin. Nah, takunakan jua itu di kampung. Oh, sakalinya ya kaya itu tadi. Lawan laki handak manimpas. Nang kaya babinian saikung haja di dunia. Bah, banyak lagi binian lain. Jadi jangan baharat-harat. Wani-wani lawan laki. Nang maantri banyak di balakang. Ya kalo, bubuhan jablay siap haja melayani dengan baik. Nah, itu kan. Itu. Jadi hati-hati, apalagi wahini kita kan persentasenya lakian lawan binian itu jauh lebih banyak binian kalo. Jadi baingat-ingat pian cil ai, ulun kada manakuti pang lawan pian, cuma maingatakan haja. Disayangi laki. Nah, ada lah binian dai lo. Laki itu disayangi, sejelek-jelek laki saurang sidin nang manapakahi. Sidin nang maungkusi, kada guru ai jar, aku nang bacari. Wahini kalo, bahari sudah tuhuk dah sidin. Nah, mbah sudah sidin garing misalnya. Nah, itulah pintu surga pian berbakti lawan laki. Nah. Tarus, jam berapa udah? Oh, 6.30 sudah. Wah, kada ingat saku guru jam itu jam nih. Ayo, tarus teman lagi lah. Wa in tarakahu wakhtaral afwa, jika meninggalkan ia akan marah dan memilih ia akan memaafkan. Nah, jadi sebenarnya ini ada hal yang membuat emosi marah, tapi ditinggalakan. Lebih baik dimaafakan haja. Kana syarikan li akabiril anbiya wal auliya, adalah ia bersyarikat bersamaan bagi napa? Para pembesar nabi dan orang-orang besar daripada para wali-wali. Nah, kaya itu. Jadi bagus memaafkan kalo tergolong kepada para wali-wali. Nah, coba lihat orang-orang bahari itu, nabi-nabi itu disiksa di apakah, dianu orang, nabi kita tuh kan banyak kalo kisahnya. Nah, tapi sidin maafkan tarus. Bila kita kawa memaafkan, itu dahulu salah satunya nang kita kawa meniru, mencontoh lawan akhlak Nabi. Nyaman haja pang baucap nih gini lah. Nang kada tatamu mah. Itu lagi baucap nyaman haja kita. Nah. Cuma itu pang lah ya, nang ngaran kita ni masih belum lagi kawa mengendaliakan bujur nang ngaran emosi kadangkala. Ulun jua marasa pian. Nah, rahat basapida bamobil nah. Sakalinya ngus ja kaluar dari gang, kalu mobil, sapida motor bakakajutan. Nah, lalu haja tuh hati, mabungulnya nak mati sako, jangan. Itu. Tapi kita, ya, kaingatan pulang, "Astagfirullah, kenapa aku maka sarik?" Ha, kaya itu tuh. Sudah, hati disabari kaya itu. Nah, jadi lalu napa? Kawa merem. Amunnya nang kada barem, kada bailmu, mun nang kaya itu kajadian, iya nang mengejar tuh. Sampai tadapat tuh pang. "Ikam ini bungul banar, nak mati kah?" Munnya. Padahal jakanya sudah biar ha. Inya laju rabah, inya jua sorang. Kada usah sarik-sarik. Tapi itulah nang ngaran emosi tadi. Nah, makanya dari itu, bila sudah emosi, ingat lawan Allah Ta'ala. Oh, kada boleh aku sarik nih. Jangan ditarusakan. Nah, itu. Khudil afwa wa'mur bil urfi. Nah, itu tuh udah. Maafakan aja. Itu kan pasan Pak Haji, aku Kai Haji. Salah sedikit maafkanlah. Kalau Anda jadi peramah, teman banyak, rezeki mudah, banyak bisi kawan. Nah, jangan panyarikan. Nah, jadi bilanya kawa meninggalkan marah dan memaafkan, itu sama lawan artinya napa? Menuruti akhlaknya para nabi dan para aulia. Wa min annahu rubbama inqalaba dzalika dhaif qawiyan qadiran alal ghadab. Kadangkala, ujar sidin tu lah, kadangkala nih, orang nang misalnya kita tadi sarik lawan urang, kita marahi, nang urang ni asalnya kada wani, tapi bisa inqalaba, bisa berubah. Nah, inqalaba dzalika dhaif, berubah yang itu nang lemah tadi bisa menjadi kuat. Tuh kan disakiti, napa? Lu malawan ai inya. Nah, pasnya malawan sakalinya dasar harat jua ai urang, sabar banar ham. Jangan kikira kaina. Urang nang pina bakalah tarus mentang-mentang saurang jagau. Napa? Dikira napa urang kada bisa apa-apa, sakalinya katutuhukan berubah jua. Ada pian nang kaya itu urang jagau. Nyambat urang, tangah urang ni bungul. Nah, baranai ya sidin. Baranai sidin. Nah, mbah sudah tu bajalan, kanapakah batamuan di padang sunyi? Cabutakan sidin lading badahulu. Nah, pisau. Nah, lading belati. Kacak sidin di tangan, baduaan ni kita nah. Handak tahu, sakali lagi am sambat bungul. Nah, tapi ujung lading bandak di parut sudah. Maaf, maaf, jar, manggetar minta maaf. Nah, hanyar tahu ayam barumahan nang mahantupnya. Nah. Padahal tadi napa ayam bangkok, harat batangkok haja. Nang kada batangkok nih tahu diam-diam menghanyutkan. Jangan dikira, ujar istilah tu kan, banyu yang keruh tu tidak berbuaya. Nah, banyu yang tenang tu tidak berbuaya. Itu jangan dikira. Itu bahayanya ada buaya. Nah, jadi napa? Inqalaba dzalika dhaifu qawiyan qadiran 'alal ghadab. Fahina idzin yantaqimu minhu ala aswa'il wujuh. Maka pada ketika itu dia napa bisa menyiksa, bisa melawan, bahkan lebih bangat, lebih dahsyat daripada seorang. Amma idza afa. Adapun apabila inya memaafkan, kana dzalika ihsanan. Kalau kita maafkan, jadinya itu perbuatan baik kita lawan inya. Inya tu tasalah, kita maafakan, mapa baik kita. Amun inya tasalah, kita kada mamaafakan, pasnya mambalas malawan. Maka bisa jua bila inya kada wani malawan bahadapan, kena bisa napa? Bisa jalan halusnya dia apa inya lakukan. Kalau kita orang apa tasalah, kita maafakan, habis inggan situ. Nah, jadi apa? Kana dzalika ihsanan minhu ila dzalika dhaif. Fa idza hum mubsirun, ai idza hadarat hadhihi tadzkirat fi uqulihim, fa fil hali yahsulul khalas min waswasati syaitan, wa yahsulul inkisyafu, fayantahun anil maksiat. Apabila telah hadir ini peringatan, ingat tadi. Napa ingat ini perintah Allah supaya memaafkan. Ingat kalau nya kawa basabar, kada kawa manahan, itu kan apa? Inya tergabung orang-orang baik, artinya orang-orang wali. Nah, ingat nang kaya itu inya, lalu napa? Yahsulul khalas, hasil inya salamat daripada napa? Was-was syaitan. Dan hasil pulang napa inya napa? Yantahun anil maksiat, tatahan inya kawa mencegah diri daripada maksiat. Jadi lebih baik napa? Maafkan haja bila urang tasalah. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghai. Wallahu alam. Sadaqallahul adzim. Kan sini dahululah. Mudah-mudahan Allah memberikan kita semua ilmu yang bermanfaat, dapat mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan kita semua selamat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafus salih ala hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya muhawwilal hawli wal ahwal. Hawwil ahwalana al muslimin ila ahsanil hal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim. Nah, ulun mengucapakan terima kasih lah lawan nang menyumbang, alhamdulillah sangat membantu lawan ulun. Amun ada lagi atari ha kada papa. Terima kasih.